Ел һайын безнең телеканалыбыз төрле премьералар менән шатландыра. Бүген Родина кинотеатрында ниндәй сара бара икән? Әйдәгез бергәләп күзәтәйек. Исеме Бибинур. Мен сот приставы Байрас Закарин. Һин бер нәмәлә булмаган күп кылана. Әни мәсьәләгә тиеш. Сәсемде юлкыра. Туқта. Тота шул аксаны үҙеңә алмаксы булам. Мин үҙ өлөшөмдө кайырып аласакмын. Һин барыһына ла гаепле. Мин бәләкәй түгел. Мин барыһын да аңлайым. Мин уйынсыҡ түгел. Сериал бөтәһе 8 сериянан тора. Унда балалар һәм өлкәндәр араһындагы мөнәсәбәттәр, гаилә ҡиммәттәре темаһы сағылыш таба. Әминә, сәлам, һин был сериалды ҡараның? Әйе, ҡараным. Миңә ныҡ оҡшаны. Ә ниндәй геройҙар һинең иҫеңдә ҡалды? Нәркәс, Данис. Һин бөгөн уйынсыҡ менән килгәнең, уйынсыҡ тураһында әҙерәк һөйләп кит әле. Минең ҡурсағымдың исеме Мәҙинә. Ул башҡортса һөйләшә и Тамырдың йырҙарын йырлай. Шәп сериалда 50-нән ашыу актерҙар ҡатнашҡан. Уларҙың араһында төп ролдәрҙә профессиональ актерҙарҙан башҡа, шулай уҡ балалар да төшкән. Миңә был сериал яңы тәьҫораттар бирҙе һәм миңә был сериал бик оҡшаны. Был сериал уйынсыҡ түгел тип аталды, сөнки мында балалар тураһында сериал, ә балалар улар уйынсыҡ түгел, улар менән һөйләшергә кәрәк һәм уларҙы тыңларға кәрәк. Минең геройҙы уйнауы ныҡ ҡыйын булманы, сценалар да күп булманы. Миңә бик оҡшаны, сөнки элекке йылдарҙы мин уйнаным. Бик оҡшаны. Сериал республикабыҙҙың төрлө райондарында төшөрөлгән. Ижади төркөм ҡуйылған маҡсаттарға ирештек дигән фекерҙә ҡала. Әйткәндәй, дуҫтар, уйынсыҡ түгел сериалын тиҙҙән социаль сеттәрҙәрҙә лә ҡарай алаһығыҙ. Беҙҙең менән булығыҙ. Ҡыҙыҡлы сериал өсөн Тамыр телеканалына һәм барлыҡ ижади төркөмөнә ҙур рәхмәт. Ә һеҙ, дуҫтар, беҙҙең премьераларҙы күҙәтеп барағыҙ һәм тәьҫораттарығыҙ менән бүлешегеҙ. Илнас Ишбирҙин, Эдуард Якушев, Тау-Тау хәбәр өсөн.